Дала везийла, гӀозлагар хила, диканца, диканца, хилкхашанца. Абдрахьман. И бер охьадиллина яхана йоӀ евзарий хьуна? И хьенан мила? Евзар, дай. Лакхара Ӏумар-Ӏелин йоӀ ю-кх Ӏайша. Абдрахьман. ХӀара кӀант ву, йоӀ ю хаьий хьуна? Хаьа, дай, кӀант ву-кх. КӀант ву? Машалла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала хьо, Дала ворхӀ вешин ваша войла хьох, Дала беркате доьзалхо войла хьох. Дала умар лойла хьуна. Дела реза хила, Дала сий дойла, Дала дукха яхийла, хаза ду. Дай, оцу Ӏайшас тхуна бӀаьрг ма кхаьчна, шен керара бер охьа хӀунда биллина? Дера, Абдрахьман, оцу воккхачу стеган сий-ларам бара цо беш берг. Воккхачу стагана хьалха вайн нохчийн жуччо цкъа а деана, карах бердах ша гойтуш ца хилла. Дай, а оцу кӀантана улле шаьлта охьа хӀунда диллина? Иштта гӀиллакх лелийна кӀант хилча охьавиллинарг я шаьлта, я тапча йиллаш хилла улле охьа. Ткъа и йоӀ хилча ахчанца я кхечанца совгӀат деш хилла. Иштта хаза гӀиллакхаш ду вайн варе дешка дина хьалха схьадогӀуш.